Бүгін лицей-интернатта ысын хайлаулар бара. Кыздар, егеттер мәктәптең президентын хайлаячак. Хайлау кампанияһы мәктәптә бер аҙна буе барды. Лицей-интернат президенты исеменә 14 укучы үҙенең кандидатураһын тәҡдим итте. Һәр ҡатнашыусы үҙенең хайлау программаһын төҙөнө, агитация эшен алып барды. Һин мәктәптә президент булһаң, ниндәй үҙгәрештәр индерер инең? Мин мәктәптә буфет асыр инем. Класстар алдында буласаҡ президенттар сығышаһынылар. Мәктәп тормошон тағы яҡшы яҡҡа үҙгәртеү буйынса үҙҙәренең тәҡдимдәрен әйттеләр. Ни өсөн һин был һайлауға килдең? Сөнки мин үзем президент буласым килә. Аҙаҡтан 14 кеше араһынан һәр уҡыусы үҙе теләгән кандидатураһы өсөн тауыш бирҙе. Һайлау ваҡытында ниндәй ауырлыҡтарға осраның? Беренсенән, үҙемнең турала һөйләп киткән саҡта мин тулҡынланып киттем. Шулай ҙа мин үҙемде еңдем. Икенсенән, мәктәп президенты булыуы ул бик яуаплы эш. Бөгөнгө һайлауҙар нисек үтте? Бөгөнгө һайлау көнө бик яҡшы үтте. Һәр бер уҡыусы үҙенең президентын һайланы. Ә үҙем тырыш һәм ҡыйыу булайыҡ, дуҫтар. Сөнки бейекле ҡыйыуҙарға ғына баш эйә. Тау-тау хәбәр өсөн Абдрахманова Йәмилә.